Bienvenida, bella alma. Antes de comenzar este video te pido que me dejes un buen like, que te suscribas al canal y quiero invitarte a que en los comentarios escribas el mantra de hoy, que mientras lo escribes visualices que tu teclado tiene letras luminosas con raíces que te conectan con este poderoso mantra, y para que este sea más poderoso para ti, es importante llegar hasta el final del video para así haber completado las 108 veces. ¡Vamos allá! Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita.
Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita.
Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Confío en la vida y en su sabiduría infinita. Gracias por darte este momento de conexión y verdad. Recuerda que cada palabra que pronuncias es una semilla. Cuídala, siémbrala y florece desde el amor. Recuerda suscribirte al canal y darle like al video. Con amor, Paula Afirmaciones.